Yeah, that Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu kembali dengan saya Di BK Channel Sebelumnya saya ingin mengucapkan banyak terima kasih Kepada teman-teman yang telah menyaksikan video saya ini Dan bagi teman-teman yang baru menemukan channel ini Semoga Berlanjut ke subscribe ya kali ini saya ingin membahas tentang kendala atau faktor yang paling penting bagi kita setiap peternak pemula atau peternak yang sudah besar dalam peternak ayam itu adalah di sektor pakan ya teman-teman ya di sektor pakan karena di sektor itulah yang banyak mengeluarkan banyak biaya ya teman-teman ya apalagi bagi saya peternak pemula kebutuhan pakan itu sangat penting ya nah di sini saya ingin memberikan informasi triks dan tipsnya agar kita bisa menghemat pakan ya teman-teman ya dan pakan ini saya sudah lakukan selama bertahun-tahun selama saya berternak ayam ya teman-teman nah, salah satu bahannya adalah sayur-sayuran teman-teman ya sayur-sayuran ini saya ambil di pasar ya karena di pasar itu gratis ya teman-teman ya nah saya berangkat subuh-subuh pagi-pagi -subuh. nah, itu sudah banyak itu teman-teman sayur-sayuran yang rusak yang dibuang ya kita tinggal minta saja ke pedagangnya Insya Allah pasti dikasih ya teman-teman asalan kita jangan malu ya karena prinsipnya peternak pemula itu kalau ada yang gratis kenapa harus beli ya jadi jika kalian malu baiknya teman-teman tidak usah berternak karena beternak itu berhubungan dengan kotor-kotor dan rasa malu ya teman-teman ya Malu untuk meminta sayuran Gratis Malu untuk memasarkan Telur atau memasarkan Hasil panen kita ke orang-orang Ya teman-teman ya nah, Kembali lagi ke topik Nah ini sayur sayuran saya ini Khusus hari ini kol ya teman-teman ya Sayur kol ya Untuk banyaknya itu Tergantung jumlah induk tanak kita ya teman-teman ya. Dia tanak kita banyak fleksibel aja ya. Dan ini beras menir ya teman-teman. Beras menir ini khusus untuk ayam ya. Jadi dia warna coklat ya teman-teman. Ini coklat ini karena bercampur dengan gabah teman-teman. Bercampur dengan gabah jadi dia murah. Nah, pokoknya yang murah-murah itu sangat cocok sekali dengan kita ya. Sebagai peternak pemula ya teman-teman ya ini beras menirnya ini tidak putih nih teman-teman warnanya coklat ya ini teman-teman ya warna coklat ini harganya murah teman-teman ini harganya cuma 5000 ya sekilo jadi saya sekali pakan itu menghabiskan menir khusus ayam ini satu kilo teman-teman ya cuma 5000 ya teman-teman bisa saya ulangi lagi ya teman-teman ya cuma 5000 ya cuma 5000 sayurnya gratis ditambah lagi ini teman-temannya ini sisa nasi di rumah nah, pokoknya sembarang-sembarang ya, teman-temannya ada yang nasi ayam pokoknya sayur sayuran yang udah habis di rumah sayang dibuang campurkan ke sini ya teman-teman pokoknya los teman-temannya los dol ya tercampurkan ini satu wajan satu panci ini saya masukkan semua ke sini teman-teman ya nah kita kembali lagi teman-teman ya kalau menurut saya ini masih kurang teman-teman ya karena ternak saya banyak saya dapat bantuan lagi teman-teman ya nah ini dia ini nasi dari tempat saya bekerja ya saya kumpulkan dari teman-teman saya yang baik hati Yang tidak memakan masih kotaknya ya Saya minta, saya kumpulkan Dan tidak lupa saya ucapkan terima kasih ya kepada teman-teman saya yang mendukung saya ya Semoga kebaikan teman-teman semua Dibalas tuntas ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya teman-teman ya Jadi kita campurkan teman-teman ya ini kita masukkan saja ke sini oh, ini nasinya bagus ya teman-teman ini nasi khusus manusia ya karena mungkin tidak selera dengan lauknya yang di tempat saya kerja makanya teman-teman saya selalu menyimpan nasi ini untuk dikasihkan ke saya ya sewaktu pulang kerja ya teman-teman ya Nah jadi filosofi peternak pemuda itu Jadi filosofi peternak pemula itu Seperti ini ya teman-teman ya Intinya Kalau ada yang gratis Kenapa harus beli Kalau malu Jangan beternak ayam ya Cukup kerja di kantoran ya teman-teman semua ya Kita nah, di sini Nah dari hasil ini tidak bisa kita hitung teman-temannya modal yang saya perlukan hanya 5000 rupiah ya teman-temannya untuk semua ayam saya yang ada di kandang ya mau yang besar yang kecil yang induan ya semuanya pokoknya rata ya adil ya adil dan sentosa ya teman-teman ya nah, nanti setelah saya aduk nanti saya buktikan ke teman-teman kalau peternak itu tidak harus mahal ya sebisa mungkin kita mengurangi pakan bama ya teman-teman ya bama itu hanya perlu untuk DOC dari 0 hari sampai 1 bulan ya teman-teman ya kita let's go ke kandang oke lanjut lagi ya teman-teman ya ah, rahasianya itu mungkin saya di sini teman-teman murah meriah gratis juga teman-teman gratis pokoknya semuanya gratis itu cocok untuk saya teman-teman ya. ini terasi ya teman-teman terasi rasa udang ya terasi rasa udang ini gunanya untuk menipu ayam teman-teman ya jadi bukan kita aja sering ditipu ya teman-teman ayam pun bisa kita tipu ya yang terasi ini jadi aroma campuran pakan kita ini jadinya wangi ya teman -teman. Tapi air dulu teman-teman ya Terus Air Kita lanjutkan seperti ini ya teman-teman ya Masih tetap bahan yang sama ya teman-teman Jadi ada saya campur sama ya Jadi ini real ya real ya aduk dan saya selalu nampakkan ini teman-teman mineral ya mineral ini gunanya untuk mingguan saya teman-teman ya dia ya, telurnya bagus ya kita tuangkan ke sini nah, pokoknya sembarang, ya teman-teman yang -teman. pertama gemilang itu tidak ada kakak takaran ya pokoknya los-los kita aduk, campur di sini ya teman-teman ya Jadi ini, jadi menurut teman-teman semua nih dengan <guluh> saya beri makan seperti ini, kira-kira ayam saya pada suka pandai ya Kayaknya di YouTube-YouTube yang saya pernah lihat itu tidak ada peternak yang menggunakan cara seperti saya ini ya teman-teman ya rata-rata mereka menggunakan dedak dan dicampur dengan sayur sayurannya pun kates ya teman-teman ya. daun kates ya di tempat saya itu daun kates mahal teman-teman ya di tempat saya itu daun kates itu harganya 3000 ya 3000 satu ikat satu ikat itu paling cuma 5 lembar ya teman-teman ya dan banyak menggunakan dedak ya di tempat saya itu daerah Samarinda itu dedak itu harganya lumayan harganya itu 6000 ya teman-teman ya. lebih mahal dedak daripada menir beras ini ya dari menir khusus ayam ya menir khusus ayam ini cuma 5000 dedaknya 6000 ya teman-teman ya. dan saya juga tidak memakai jagung ya teman-teman karena jagung di daerah saya di Samarinda itu barangnya mewah teman-teman harganya sama dengan Bama ya di tempat saya itu jagung giling itu 10.000 sekilo sedangkan Bamanya BR1 sama ya teman-teman 10.000 juga sekilo ya. jadi kita fleksibelkan dengan harga kita masing-masing ya di daerah kita masing-masing mungkin di daerah Jawa jagung murah makanya mereka menggunakan jagung mungkin di daerah Jawa merdak murah, makanya mereka banyak menggunakan dedak ya. Tapi khusus untuk daerah luar Jawa, khususnya di Samarinda, Kalimantan Timur ini dedak dan jagung itu mahal ya. Pasti teman-teman semua penasaran ya. Apa mau ayam dikasih makan seperti ini ya? Kita lihat, kita aduk dulu teman-teman ya. Sebenarnya beternak ayam itu Menyenangkan dan menguntungkan ya Jika kita bisa mengolah pakan dengan baik ya teman-teman Nah jadi seperti ini teman-teman ya, ya Wah mana mau ayam dikasih makan seperti ini Tidak ada rasanya Sebentar kita buktikan ya teman-teman ya Nah ini setelah saya beri makan ya teman-teman ya? Habis ya satu, satu, ember itu ya teman-teman ya Satu ember itu habis ya Saya biarkan dulu mana teman saya makan Karena jika saya lepaskan ayam saya nanti mentok ini tidak dapat makan ya teman-teman ya? Pasukan saya ini pasukan berani mati takut lapar nih teman-teman Bisa dilihat ya Akan mengurangi kanan dua kali dua ini ini ayamnya pada ya, teman-teman. Nah, ini ya, teman-teman rahasianya apa ya? Rahasianya yang saya sehat ini ada di video-video saya sebelumnya ya teman-teman. Jadi sebisa mungkin teman-teman semua menghasilkan video-video saya itu, secara itu ya tidak setengah-setengah ya teman-teman. Tidak -teman. setengah-setengah nanti teman-teman bisa gelap kamar. Nah, sepertinya mereka sudah mulai kelaparan teman-teman. mari kita lihat apakah pekan saya ini ini dan ini dan yang di sana masih ada sama ya jadi ada bama ya teman-teman ya di sana juga apakah makanan ini akan diserbu kita lihat satu dua tiga ya teman-teman kita lihat ya kita ada yang ya dengan modal hanya 5000 ya teman-teman beras menit khusus ayam tadi 5000 kilo sayurannya gratis Fasinya gratis dan mineral tadi itu satu bungkusnya tujuh ribu ya, teman-teman. Bunda saya terus satu bungkus itu tujuh ribu. Jadi saya pakai selama tiga bulan ya. Jadi saya tidak bohong ya. Ini dia makan kepala ikan. Pagi saya maksud saya pagi saya cukup lima ribu, sore lima ribu, jadi sepuluh ribu ya semua jenis ayam dan mentok ini teman-teman ya untuk kesehatan bisa kejar sendiri ya teman-teman biarlah gambar ini yang berbicara kepada teman-teman semua para peternak pemula tidak ada setting-setting karena saya ingin para peternak pemula bisa sukses ya seperti saya ya tanpa harus mengalami kegagalan Cukup ya. saya aja mengalami kegagalan dalam belajar bekerja ayam. Jika video ini bermanfaat, ya kiranya dibantu ya di subscribe channel saya ini agar teman-teman yang lain di seluruh Indonesia yang belum menemukan channel saya ini bisa melihat dan mempraktekkan di rumah ya. Saya akhiri video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam peternak pemula.